তা তামনি বাগে বাইক থানাও তো বুঝাকা তিনি তো মহালয়ান দিনো bui pungo lama himo abon bagayno miyawo sini district SP sarno meeting khaika meeting o sakaje tini pungo kuno karonei jani thana area o kuno abtoi accident ungyatai kahamke naikolna bagoi singo miyawo meeting o saka bini pore bosung je sini je subdivision o je o sitongnai rongno saka staff je nangmani nahadihni singo sing je staff nangmani singno rika aboni bagayno sing tini phungai siri chaitani simino ani oro je staff tongmani sing abono lama deploy khema pore sing nukjaka aro gobangma sarai rok helmet chara driving license chara bike awas khayei gobangma phungfa chaloka aboni bagayno sing wansoka je borokno sing atkina nangnai atki angkangka je kuno gotana mano aboni bagayno sing je helmet kri rongno je borong document kri rongno sing atkewoi thanao dai tongkha sing tabo abono ulo boroni document ok sharing aijangnai nai jodino thik tongkha sing borokno ulo sarok janai 10 tani pore sing saroknai hini wansuk tongo abono tini sini mission aboni bagayno sing total tebo tongmani chirai rok khar thangbai kha romalia 13 ta bike apodoto sing atkewoi মান khatini harangte kagos document kaisa jangnai chalan document jara document kri rok MBA go sing borno fine khlainai ঠিক আছে।